Wazalendo watukufu wa Komori, rahma na amani ho dju yanyu. Nguna djeli kumba pvahanu mliyo nganyi wanono, ranyi, reze famiyi zahanyu, nanu wanazi wana wahanyu. Ewa ngedo hundre bahati ya humrane salamu, nambi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mi mwambiani ndo ndrongoo ya ukana, ekati kantsi pvanu, mi ukantsi ha surwaya za mwana Mkomori, mi ukantsi ha urainya wa Shikomori. Ewa nge yo unsababisha hakuu hakuu ya udjihundra harumwa pvahanu hama nda pvanu, ya uonesa izo ikao ndo nizifikiriyo. Handani handani, ngambosho marahaba mendji ehifadhwi ya Komori. Ngambosho marahaba mendji ehifadhwi ya Komori. Ha makalima na yeshiya harumwa usukani wa masiwa. Ngambosho marahaba mendji harumwa hifadhwi, harumwa janibu ndayi. Ukaya tsishiya wananyasi wa usukani wa masiwa, waonesa ya ukaya ngwashemeza udandzi harumwa wa Komori, ya ukana ngapvo baadhwi ya wandru warengwa walo harumwa emabehewa. Nasi ngariombao Mnyezi Mungu wataabishiwa. Hasibabu hindri ni bwa Komori, pvanu ikari kantsi pvanu, si wono pvanu pvalo dandzi. Usukani wa masiwa, wandru wanadamu ya lazimu ri, ani sisi harumwa ze fikira zahatru, rambe wandru wanadamu wa pewu. Wandru wanadamu waliyo wa mwando ya usijini yentsi yahatru. Wandru wanadamu wahaliliyao edhihaka na utsihindru harumwa entsi yahatru. Hauka hindri ni bwa Komori. Rangu emadhwalimu yanu yakantsi pvanu, usukani wa masiwa unu, haina wakati wohamba ngwafanyao grève, ko Mkomori yaparo djuwa ze mfaida za usukani wa masiwa unu. Usukani wa masiwa unu, wandru wakaubidi wake wa mwando, enge société civile ike ya pvili. Wandru wanadamu bwa Komori, wadje hantsu kana wo udjidailiya emadai yahawo. Sha kwadja paro dai harumwa emadai yahe ntsi. Na pvanu, ngamundro shabaha inu nimrongoze ninyi wandru waho usukani wa masiwa. Nimwambiyeni ukana kozi tsodjo mhundrani, kozi tsodjo mparani. Kaya mwe hantsu kana usiku mdjoka wandza mfanye grève, ndeze mfaida personnel zahanyu zahe embapvi za mabombo ya magari yahanyu. She zahe ntsi, rilo pvanu rikozao, izo kamdja paro zindjiya. Apvo lelo inu, mtsidje mfanya video, mwamba ngamparao wa Komori, mwambe ngamziyao emagari yahanyu, kana ufanya hazi. Kayiri mnyapve ho midjini hanyu. Mwende mwabakisho midjini hanyu mlime. Ba kena ukiri haina usiku mtsodja mtriye mbi hanyu. Ya uka lelo ngarifanyao grève. Na we grève inu kaipvatsi wakati nge udzima yendeleya usoni sha ngamwendo mwahundre pato la mali mdje hunu mwambe maranya ukana ze ndrongoo ziregleha. Haina usiku hadisi nda inu bo usukani wa masiwa. Bo nge tsidja pvanu mimi ndje pvanu ndje nambe mi, uka mimi ngamdjangaje. Haina zidjo hudja mi nde udjangaje. Ndje nimwambiyeni ukana bo usukani wa masiwa. Na mrentsi wana video wa udo ha pvanu mwamba ukana mrendwa nayi. Ba pvanu nyi usukani wa masiwa nyi ndo wandru wa pewu wahe ntsi inu. Hauka nyi ndo wandru wa ushinda rihime pvanu ritowe emadhwalimu wanu. Sha kamtsina wakati nge udzima bo usukani wa masiwa mwaparo ha pvanu, mwashemeza ze taabu zihundrawo mwanantsi. Sha nyi ushemeza ze taabu zahanyu, eka harumwa ndrongo, harumwa kaya magari. Nge yapvo lelo inu, pvanu, wandru kana ntsi, nge wandru wakana usukani wa masiwa wa ntsi. Sha karina udjuwa rike karikana ntsi. Halafu mtsodo amba ukana nganyina usukani wa masiwa. Epvo nge heni za mhundrani, na zimpareni. Heni za mhundrani na zimpareni. Na tsena Mngu nadjaliye mrolwa zibonko. Mrolwa zibonko, parce que nyi wanadamu ikao, kamtsuhozwa ne ntsi, sha nganyi harumwa faida zi personnel zanyu, hemba pvi za mabumbu za magari zahanyu. Yapvo lelo inu kamna udjo ha pvanu. Ndopvira mwamba ukana ringa mparao wa Komori. Heni ulo na gari tsi djindrini. Karitsina besoin, ngaridjo bale magari yahatru. Wala kamna ushinda mriziye magari yahatru rike karendesa harumwa ze pare. Wange ngarimwambiyoni nyi masukani wa masiwa. Si udja pvanu wahena wakati usi humrongozani. Ya ukana ze ndrongo mrendao, nyi ndo wandru wa ushinda ridanguse mbaye zinu. Nyontsi piya nyi wahaliliya ho midjini hanyu. Halafu lelo inu mdje mdopvira mwamba ukana ngamfanyao grève. Ya hindri? Ya hindri ni bo usukani wa masiwa? Epvanu nyi usukani wa masiwa, zabari ndrini mfanya video pvala, zabari mwatsuonese ye problème iliyo. Eza bari ndri, eza djiri hindri? Bo usukani wa masiwa mana mwatsuzamba hindri? Nasi ngaridjuwa we sha sababisha. Usukani wa masiwa na mkera the kanga nyi pvanu mtowe clair ya ho wana wa Komori. Epvala nyinyi mwamba, harumwa ye video yahanyu. Esha sababisha hindri? Eza sababisha bo wa Komori. Ngapvo mnedjana wambwa Kamali. Wo nde mndru ikao harumwa ela duwani ya Mroni ushindo hadja na kontineri zindji. Kamali woyi harudi hakomande na mabeni yahahe. Ya upvahize zindru zahahe hola duwani zendo magaze hahe. E mazoferi walo hola duwani kwatsu handza izo, bari Kamali hende hahulu magari ngudjo apvahize zindru zahahe. Yemi mndru na bwaduka, ntsihule gari lahangu nadja nadorenge zindru zangu zendo dukani. Yo nde yasababisha lelo mwadja mwamba ukana ngamfanyo grève. Wange ngarimwambiyao ni nyi usukani wa masiwa. Haina zidjo mhundrani. Ngasi pvadzima ne hifadhwi, haina zidjo mhundrani. Na tsena Mnyezi Mngu nadjaliye mhundrwani ani mrendwa mbi. Ba nyi tsi wanadamu hauka nyinyi ngamdefandeo ze haki, ani ze intérêt personnel zahanyu. Sha nyi tsi wandru wa ukana lelo inu. Pvwe ntsi yahatru yarengwa ni madhwalimu. Nyi wandru wa ukana rihime pvadzima ritowe mbaye zinu. Ba mbe sepvedja mbaye zinyindwa djina ngamdjo usahilishiha, nyi usukani wa masiwa. Izo kamdja paro kantsi mwafikiri. Nge yapvo lelo inu ngamdjoka uha pvanu mdje mdopvira mwamba ukana ngapvo fula ngapvo tsoyi ya ungulwa umhono. Apvo raha, kere nge haka haungulwa no mndru. Kayiri nge haka haungulwa no mndru. Hauka ze ndrongo mrenda ubo usukani wa masiwa. Kamtsufanya ndrongo za uko wa Komori wakendanyi. Nyi ngamdjidefandeo intérêt personnel zahanyu, nyi usukani wa masiwa. Sha kamtsuone ezarema entsi. Hauka nyi ndo wandru mwaka ubidi mshinde mparalize entsi. Eka rikubaliana ukana lelo inu, enamna rikozao, emwanantsi yakozao. Usukani wa masiwa nyi ndo wandru wa ushinda mparalize yentsi. Eka lelo inu ramba ukana ngarikozao ne madhwalimu yanu, ngarandzo ritowe mbaye zinu, nyi ndo wandru wa mwando. Hauka nyi ndo wandru mwabidi mshinde mfanye communication. Pvatsike magari harumwa mwezi wa kamili. Embaye zinu idjo sa pvontsi. Sha kamna udjuwa wakati mdjo henda harumwa, mwambe ngamfanyo grève. Mwende mwahadisi nyi nao, mnikiwa ebahasha, halafu mdje mrudi mdo hapvanu mwamba ukana relewana, mwelewana ano apvo emaranya ngwakozao. Bahi ngarimwambiyao ni nyi usukani wa masiwa. Nyi ndo wapeu harumwa entsi inu. Halafu eza mhundrani. Mnyezi Mngu nadjaanliye mhundrwa ni ndziro harumwa ehifadhwi izo wadjo humrendani. Mi ngamdjangadje, mi ranya Mkomori, hama ndanyi, Mi raiya mkomori hama ndanyi, yo nde haki yahangu, tsi bahi mi shoferi, sha ze ndrongoo ikao ndo mwambao, nizo mrendao, tsi ndrongoo za kihaki, hauka nyi wandru mwahaliliya udhwalimu, nyi wandru mwashangiriya ufujari, nyi wandru mwashangiriya mbaye zimbi, nyi usukani wa masiwa. Hauka nyi ndo wandru mwabidi mshinde, riwane mbwana hama nda inu ritowe mwanadamu woyi. Na mwende mwangaliye. Haina usiku ngamdjo pvanu mwedja mwamba ka ngamfanyo grève. Eyo waswili ndahu? Weke waswili pvahanu. Djiya pvo eno usiku nyi sudjo pvira mwambe ukana ngarifanyo grève, ngarifanyo grève. Ndrongoo fulani. Mrentsi sinema hanyu mdru ya mwendzanyu. Mdru hapvo mwendzanyu. Pvaka mtsina ndrongoo zahanyu hata. Usukani wa masiwa kamtsina ndrongoo zahanyu hata. Ipvanu lelo wanadamu ngapvatsi ngodjoko ka kungumanyo. Litsodje hantsu kana ngalitsingo udjiwaniliya ze faida personnel zahao. Sha kazitsuwaniliya ye ntsi ne mwanantsi wakozao. Sha pvo tsa inu lelo inu. Eka mwende mwelewana ho la douane. Yapvo tout va bien. Kamtsina besoin yahe maesha he mwana mkomori mtiti utabiho. Bari nganyina magari yahanyu, ngamwendo mwepvahiza zindru ho la douane hanyu. Mi ngami pvanu, ngamwaniliyo ze ka zontsi piya. Za bari mtsoka hama ndasi. Za bari mtsoka hama ndasi. Inga mfikiri kana mimi ndjadjo shinda nadja pvanu nadja nawaniliye ma mécanicien. Yapvo eka tsiwaniliye ma mécanicien. Yapvo tsundru faida ndri, lazima niwaniliye hata ye utsi mécanicien. Halafu nyi usukani wa masiwa kamna udjuwa hena usiku. Mtsodja pvanu mwamba ri ngamfanyo grève, be zahanyu kazitsuhenda. Na nyi ngamwonao ka eza he ntsi zizingamanya. Sha kamdja paro djuwa mwashemeze za he ntsi. Apvo lelo inu usukani wa masiwa, mtsidje pvanu mdopvira mwamba ukana ngari ngamundjiliyanao. Mwambe ukana ngari parao wa Komori, mripare mrambe ndo mwende. Mripare mrambe ndo mwende, si wa Komori. Kome katsidja pvanu tsiparo wa Komori, ndapvo ritabiha sontsi piya. Na habilwa wa Komori wontsi piya. Halafu nyi tsodo djihabiliya harumwa ze faida personnel zahanyu. Bari kamtsuhundra zindru ho la douane mwapvahiza. Enge mkubali rihimi pvanu ritowe mbaye zinu, ritowe mafujari yanu. Yapvo, mdjo hundrana na neema ho la douane ya Mroni. Sha ra ili ngamshangiriyo wandru wanu, mdjo fa yapvo. Apvo raha bo madhwamana wahe ze commission za usukani wa masiwa. Yo wadjibu ndje pvanu ndje nimwambiyeni uka mimi mi raiya, mi mkomori hama ndanyi, nirudi niko kami nanyi. Sha ngamdjuwo ze twabiya zahanyu. Ka ze twabiya zahanyu zo mbi, hauka nyi tsodo djidéfendre le sutwe lahanyu. Sha nyi kamdéfendre mwanantsi ukozo. Hauka nyi ndo wandru wa ushinda mparalize ntsi yinu. Embaye zinu ise pvontsi. Izo piya kamtsuzifanya. Halafu lelo mdje mdopvira mwedja kamparo wa Komori, mwambe no wendi. Mwambiye ndrongo hindri. Bonge ntsuka mle. Udja pvanu ndje nipve mna message we. Nambe ukana eza hundro usukani wa masiwa. Ruwa bubulwa. Ruwa loho gendarmerie. Kuna djele wa bubulwa. Waelewe. Ba izo warendao. Kwatsu wana nkodo hau mbwana yahe ntsi ne mwanantsi. Sha ngwawano mbwana personnel zahao. Epvo nge ngamkazo pvanu. Baada yapvo, e video yinu ngamwelewo ukana ngedjo uparisa wandru wa usukani wa masiwa. Eka mndru wa usukani wa masiwa ngudjo pvanu yadje yadjibu makalima ikao ndo nayamba pvanu, nadje yadjibu, be sa iyo ngamdjo rudi ndje nifanye video pvanu ni dénoncer e madhwamana wa usukani wa masiwa ruwaka juzi, ruwaka djana, ruwalo lelo, ze ndrongo ikao ndo warendao, hau izo warenda, ne ze bahasha wanikiwa, waka uhadaya ye mazoferi, ngaridjo dja pvanu ridje rizambe parce que mi shoferi, rakodo karumwa usukani, rakodo zilwa ne grève ya usukani wa masiwa, wakati ya hale, yapvo he amlindo mndru wa usukani wa masiwa yadje pvanu yadje yadjibu izo ikao ndo nambao. Eka zo za ndrabo, ngamdjo rudi ndje pvanu ndje ni towe ze dossier zahe madhwamana wa usukani wa masiwa, wakahenda wenda werenga ze bahasha Beti Salama, wedja hunu, wedja weheya pvanu, wedja mbo kana relewana, no yapvo kapvatsi zakiri. Ngaridjo dja pvanu ridje ritowe madzina. Mana mi ngamina madzina. Mi katsikantsi pvanu, mi kadjwamba ndrongo za labambe. Ngamina madzina yaho wandru wakana usukani wa masiwa juzi, djana, lelo, wakohenda warenge ze bahasha, wadja wambiye maranya uka ze ndrongo relewana. Ipvo nge ngarimwambiyaoni, nyi usukani wa masiwa, mtsidoheya pvanu mwamba ukana, ngapvo wananyasi warengwa walo gendarmerie, ngapvo walo Mde, Mngu nadjele mvundzwe mindru ne mihono. Ba nyi tsi wanadamu, hauka nyi ndo wanadamu wabidi mshinde mparalize ntsi inu, ritowe madhwalimu yanu, ritowe makrimineli yanu, sha nyi kamzifanya, sha nyi djiwaniliya wakati yahe magari yahanyu, hau ndrongo zindji zo la douane magari yanyu katsupvahiza, izo ndizo mkoheya pvanu, mdéfende. Sha holiho ya uka ridéfende ntsi yahatru opvahanu yarema, no apvo nyi ndo wandru wa ushinda riparalize ntsi inu, nyi kamzifanya. Epvo nge heni za mundrani, Mngu nadjele mvundzwe mindru ne mihono. Basi ngasi pvanu ngariwaniliyao sha nde ntsi yahatru, en général. Sha nyinyi, nyi uwaniliya ze faida personnel zahanyu. Epvo nge heni zidjo mundrani na zimundrani wanyishe. Sha mtsidopvira mwe habilo wa Komori. Ngamwa habilo wa Komori za barindi. Ko ngamwonao ngasi harumwa tabu ya madji, ngasi harumwa tabu ya mwenje, mbendrwa hula, kapvatsi mahakama, kapvatsi zendao. Nyi ndo wandru wakaubidi rihime harumwa mbwana inu. Mtsisodole wa ukana ndo opposition hau maranya. No kamtsuzifanya. She mbapvi za magari zahanyu, za mabumbu zahanyu, eka kazitsupvahiza, ngamdjo dja pvanu mwambe ukana ri ngamfanyo grève. Na mfanye grève, wandru wafanya grève. Na mwezanyu midjini yanyu mwende mwalime. Ndo pvira mwambo ukana, rangu lelo inu ngaridjo uziye magari karina ufanya hazi. Mtsifanya hazi wandru wahutsofanya hazi. Edjo tswando. Mtsifanya hazi wandru wahutsofanya hazi. Sha udja pvanu dje rimwambiyeni. Lazima ridje pvanu dje rimwambiyeni. Epvo nge, hata nda yapvo, si wana wa Komori, si maranya wa Komori, ze ntsosa zo zahanyu, ngambosho marahaba mendji wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ASMC Mbeni, Comores Dunia News, ze site mbali na mbali zikorenga ze live zahangu, nane maranya watukufu, mwanama Swabahu Asumani, ngamutoso heze ntsosa za salamu zahaho, nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasaya tsena ika halakal mauti hari rihiza, ze djamaa pia salam, ahsantum, marahaba mendji.